Sangrong sal sariko achomsa lamao kwlaiwi thwikha khoroksa borok mung Shekhar Pal, patimung Dharmanagar, Montala amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai a mang kwthwino twlangjakha Dharmanagar hangkor sakhamnogo. Haino hai uanamasingcha mangpili kasui phaikha Dharmanagar Aguli amchaio, tamoni hwnmale sangrong sal sariko kwbangma lukurokni bwskango achomsa khoroksa borok lamao kwlaiwi thangmani. Abai joraono kwbangma lukurok kuthum laimani patimung thaio, phiyaba a borokno khoroksabo chubachu khlaiya. Phiyaba joto lukurokno mobile phone tikhlaiwi video tisalaimani. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo twlangjakha Dharmanagar hangkor sakhamnogo. Sakhamnogo thangwi sogwikha hwnkeno saknaimani yagulo sakhamnokni saknainwi saka sakhamnogo phai sokpaiya sani swkangno thwikha hwnwi mung Shekhar Pal, tongthai Dharmanagar, Montala amchaio. Actually, around 5টার দিকে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ পেলাম আমি। তারপর গিয়ে দেখি যে একটা ব্রট ডেড আনা হয়েছে, নাম শেখর পাল, 55 ইয়ার্স বয়স, মনতলা ধর্মনগরের। তো ওনারা বলছেন যে ওনাকে রাস্তায় পেয়েছে, ওনাকে প্রায় 1 ঘন্টার মতো নাকি রাস্তাতে, মানে, পড়া অবস্থায় ছিল, কেউ হেল্প করা ছিল না। তো ওনাকে যখন আনা হয়েছে, আমি দেখার পর দেখলাম যে উনি মৃত অবস্থায়। মৃত্যুর কারণ কি বলতে পারবেন? সেটা তো আমরা পোস্টমর্টম এক্সামিনেশন না করে তো বলতে পারছি না। ম্যাডাম, আপনার নামটা? বিপাশা দেব। বিপাশা? দেববর্মা। Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi fire service ni khoroksa adong saka, thwini Shekhar Pal kwdwkma jora romwino lamao kwlaiwi tongmani hwnwi. A patimung thaio lukurok kwbangma tongmani yagulo phano khoroksabo chubaliya hwnwi. Abono karwibo teibo saka koktwmani bisingtwi patimung thaio thangnani bagwi ongkhormani, phiyaba lama kwcharo lama mwthakjak tongmani bagwi kubun lama twi ma thangkha hwnwi. Aswk borok kwbangma tongmani bisingo khoroksa phano chubachu khlaikha hwnkhe thwikha khamu Shekhar Pal hwnwi saka fire service ni khoroksa adong. আমরা অফিসে একটা কল আসে, সেখান থেকে মানে একজন লোক রাস্তাত পড়ে রয়েছে, মানে মাথা ঘুরিয়ে পড়ছে। তখন আমরা তো ছোটো গাড়িটা অফিসের কাজে, বড় গাড়িটা লইয়া গেছে দিঘির পাড়ে দিয়ে, দিঘির পাড়ে দিয়ে গিয়া দিয়ে রাস্তাটা ব্লক, এখানে কোনো প্রোগ্রামের জন্য প্যান্ডেল বানাইতেছে, অথচ আমরা জানি না। আবার এদিক থেকে গাড়িটা ঘুরাই আবার থানা রোড হইয়া যাইতে লাগছে, গিয়া আবার ভিতরে গাড়ি ঢুকে না, রাস্তাত রাখে আমরা হাইট্টা গেছি অনেক দূর, গিয়া দেখি অনেক পাবলিক দাঁড়াইয়া রয়েছে, ভিডিও ক্যামেরা করতেছে, অথচ লোকটা পড়িয়া রয়েছে, কেউ একটা মানুষের হাত লাগায় না। এরপরে আমরা যাওয়ার পরে আমরারেও বকা শুরু করছে। তা আমি বললাম যে, "তোমরা কেউ একটা মানুষের হেল্প করতে পারলে না, তাইনরে, অথচ আমরারে বকো।" তারা উল্টা কয়, "আমরা 1 ঘন্টা লেট হয়েছে।" তাহলে কি ওই জায়গাতে যারা ছিল, তারা যদি একটু সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিত, আপনারা কি মনে করতেন ওনাকে বাঁচানো যেত? হ, তারা সঙ্গে সঙ্গে একটা টুকটুকে উঠে হসপিটাল পাঠাইতো, বাচ্চা যায় তাইনে। যে ব্যক্তিকে নিয়ে এসেছিল, ওনার নাম? ওনার নাম শেখর পাল, বয়স 55 বছর, বাড়ি মনতলা। Shekhar Pal thwimani koktwma mankheno sakhamnogo thangwi sogwikha nokni bororok. Abai patimungno nukha hwnkheno nokni bororok chirik khogwi kaplaikha. A patimungno nugwi Dharmanagar Montala amchaini lukurok kha khamlaijak. Bureau Report, Chini Khorang.